Республикӕйы скъолаты хӕрӕндӕтты куыстмӕ ис бӕстон цӕстдард. Сывӕллӕтты хъарм хӕринагӕй куыд ифтонг кӕнынц, уый базоныны тыххӕй та радон рейды рацыдысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Базыдтой скъоладзауты хъуыдытӕ, сбӕрӕг кодтой хӕринаджы хӕрзхъӕддзинад. Беслӕнмӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Беслӕны ӕхсӕзӕм скъолайы аходӕн цӕуы сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Фынгтыл тӕвд цай ӕмӕ дзул. Абон менюйы котлет ӕмӕ макъаронтӕ. Меню у нас десятидневное. Меню снысан кӕнынц 10 бонмӕ. Къуырийы мидӕг кӕсаг, котлеттӕ. Нӕ куыст цӕуы тынг хорз. Архайӕм сабиты зӕрдӕтӕ балхӕнын хӕрзад хӕринагӕй. Фӕлӕ арӕх сабитӕ кӕсагӕй уӕлдай ныууадзынц, уый нын зын вӕййы. Амина, тебе нравится? Мне нравится быть в столовой. Вкусно готовят? Да. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ федтой скъолайы хӕрӕндон. Тагъд рӕстӕджы дзы райдайдзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. 30 азы дӕргъы аивгонд не рцыд, кӕд дзы ӕмбӕлгӕ уавӕрты нӕй, уӕддӕр хӕрӕндоны у сыгъдӕг. Кусджытӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы, фӕлӕ эксперттӕм кусӕнгӕрзты фӕдыл разынд фиппаинӕгтӕ. Впечатление неплохое. Иумӕйагӕй хатдзӕгтӕ хорз сты. Куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй ма хъӕуы кусӕнгӕрзтӕ самал кӕнын. Райдыдтой дзы бындурон цалцӕджы куыстытӕ. Ныфс бавӕрдтой, кусӕнгӕрзтӕй цы нӕ фаг кӕны, уыдон ацы рацарӕзты фӕлгӕты ӕлхӕд кӕй ӕрцӕудзысты. Во-первых, мы заказали. Кусӕнгӕрзтӕ нын хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕрбаласдзысты. Сӕ фылдӕр заууатмӕ ӕрцыдысты. Фӕзындзӕн нӕм ног стъӕлттӕ, дзидзассӕн, халсартӕ лыггӕнӕн гӕрзтӕ, кӕрдтӕ ӕмӕ ма ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ. Беслӕны фӕндзӕм скъолайы райдиан кълӕсты ахуыр кӕны 415 скъоладзауы. Сихор дзы хӕрынц 62 скъоладзауы, льготӕтӕ чи исы, ахӕмтӕ. Уӕдӕ Беслӕны ӕвдӕм скъолайы дӕр аразынц хӕрзад хӕринаг, сихоры фынг рауайы бӕркадджын. Тӕбӕгъы уӕз уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ у гыццыл фылдӕр, фӕлӕ экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ӕвзӕр нӕу. Хӕринаг райста сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕн. Школой нашей приобретен. Самал кодтам ног пец, сцӕттӕ кодтам котлеттӕ. Хӕринаджы уӕз хъуамӕ домӕнтӕм дзуапп дӕтта. Йӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ дӕр хъуамӕ фау ӕрхӕссӕн ма уа. Менюмӕ гӕсгӕ ма сихорӕй уыдзӕн фӕткъуытӕ дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ федтой хойрӕгтӕ дарӕн бӕстыхай дӕр, ам ис ӕртӕ уазалгӕнӕны. Молочка, молоко, сметана, творог, здесь у меня масло сливочное. А это они сейчас будут тефтели делать на завтрак. Сӕрмагонд домӕн: дзидза ӕмӕ кӕсаг хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй ӕвӕрд цӕуой хицӕнтӕй. Фыццӕгӕм къласы сывӕллӕтты мах хӕрынмӕ ӕркӕнӕм 20 минуты хъуаг 11-ыл. Куы рбацӕуӕм, уӕд нын ӕвӕрд вӕййынц нӕ хӕринӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ къухтӕ ныхсынц, сапон нӕм кӕддӕриддӕр вӕййы, хисӕрфӕнтӕ сӕм ис сывӕллӕттӕм. Нӕ бон куыд у, афтӕ ӕххӕст кӕнӕм ӕппӕт домӕнтӕ дӕр. Беслӕны фӕндзӕм скъолайы хӕрӕндоны ис 108 бадӕн бынаты. Ам райдиан кълӕсты ахуыр кӕны 164 сывӕллоны. Уыдоны хыгъды льготӕтӕ чи исы, ахӕм скъоладзаутӕ дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы эксперттӕ ма федтой хойрӕгты сӕрмагонд журнал. Санитарон-эпидемиологон домӕнтӕм гӕсгӕ ахӕм журнал у ӕнӕмӕнг. Гӕххӕттытӕ сты ӕмбӕлгӕ уавӕры. Ӕвдӕм ӕмӕ фӕндзӕм скъолайы нӕм фарстатӕ нӕ уыди, ну, кӕмдӕр иу гыццыл цыдӕртӕ ӕркастыстӕм, фӕлӕ нӕ бон зӕгъын у, мӕ куыст дзӕбӕх цӕуы, повартӕ дӕр дзӕбӕх кусынц, стӕй продукттӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕвӕрд сты, фӕлӕ мӕнӕ ӕхсӕзӕм скъолайы уыди нӕм фарстатӕ санитарный нормӕтӕм. Ахуыры азы райдианы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы уӕнгтӕ федтой нӕ республикӕйы 63 хӕрӕндоны. Фӕстаг хатт уыдысты Рахизфарсы районы. Цы федтой, уымӕй разыйӕ баззадысты. Цы хъӕндзинӕдтӕ та ссардтой, уыдон арвитдзысты районы администраци ӕмӕ ахуырады управленимӕ. Пелиты Сабина, Сахилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ.